Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ nɛy ti naath malɛ. Cia baw mal, cia bun mal, cia wäär kɛ mal. Mi cia baw mal kä cia wäär kɛ mal a liɛk te cä. Ɛ ɣän bä bä raar kɛ ma tɔt ɛmɛ. La ɣöö walɛ tɛkɛ mi di̱i̱t mi la nɛy ɛ gua̱a̱th te nɛy thi̱n. Tɛkɛ gua̱a̱th mi naŋ kɛ nɛy thi̱n bi nɛy wä jal thi̱n. La ɣöö bä thil gua̱a̱th ben kɛ ŋa̱raar. Lärä mɛ wek kä gaat Panyijiar kɛnɛ gaat tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Mayom County. Dee Bor la dee Bor ja̱a̱n Warap banɛ kä barar kɛ dhal kɛɛliw. Ca rɔ̱diɛn lim. La ɣöö kɛn yiekä mi latkɛ min ca lat a gaan ŋɔɔ. Yiekä jɛ kɛn go̱r kɛ ɣöö kɛn bikɛ ben. I̱ ba Unity State ba bä käp ɛ kɛn. Bä yɛ kulɛ lar lär yɛn gaat Unity State diaal, yɛn counties da̱ŋ bärɔw diaal kä Unity State. Ɛn ɣöö cia rɔ pal piny kän yɛn ŋal wä kɔɔr. Gɔaa kɛ kui̱ malä mi te kɔn thi̱n kɛ ɣöö kɔn Nuääri te kɔn rɛy malä. Kä min kual lɛn ti diaal jiɛ ti kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ go̱r kɛ ɣöö ba lar ca mal ca dee wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Mëë cɛ tuɔɔk mëëdan kä Nasir. Ci tha̱a̱ŋ counties kɔn kɔ̱kiɛn kɔn Nuääri, 16 counties, tɛkɛ tha̱a̱ŋ counties ti ca rɔ kap cuɔ̱ŋ. Kä mëë käm na rɔ cuɔ̱ŋ kɛ kɛ ɣöö kä nɛy tin kɔn la ji̱ thiäkädiɛn la ja̱a̱ŋ ka̱n tuɔɔk kɛn ɣöö bikɛ nyieeny kɛ naath. Lo̱k kɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba tuɔɔk kɛn. Ɛn täämɛ mi ci kɛ rɔɔdiɛn ku lim in dee in Bor ja̱a̱n kɛ ɣöö te ŋäth kɛn ɛ tekɛ ria̱th nhiali ti bök naath kɛ kɛ. Min ba lar yɛ ɣöö cuarɛ gaat lɛ jak kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba kä bä na̱t tin ikun. Liɛpɛ kɛ jɛnä yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Unity State. Ɛ Unity State kɛɛliw a ci ma counties da̱ŋ rɛw kɔn i̱ ca mention ɛ kɛn. Kuɛ te jɛnä kä kuɛ rɔ̱dun rial kä guɛrɛ rɔ̱dun kɛ kui̱ kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔ̱a̱n ɣöö mi wä kɛ wä ben. Dhɔrɔ ba yiëë pinyɔ. Cuarɛ jɛ päl ɛn dhɔrɔ mɔ kɛ ruadɛ kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn Bar Kadhal i̱ diaal kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Warrap State. Kɛn ja̱a̱ŋ diaal kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ Bar Kadhal diaal kɛ kɛn kɔn i̱ ca rɔ mat. Lar kɛ jɛ ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ca kui̱diɛn i̱ ca clear ca Nuäärikiɛn i̱ ca kɛ jo̱o̱c. Mani kɔn banɛ Nuäär kɔn wä jo̱o̱c. Mi cɛ kua̱ny jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö kapkɔ ni yɛ ko̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tëë guic. Ni ɛ wi̱i̱ diaal ti te nɛy thi̱n in täämɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛy ti cɔal kɛ Nuääri latkɛ kɛ jiäk kä South Sudan. Kä ca ŋa̱c bä ɣöö yɛn ca yɛ nöŋ nɛy kɔ̱kiɛn. Duŋdi ɣöö kɛl nan ba lar yɛ gɔaa wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gɔaa ni ɣöö ji̱ raan tuɔɔk ni ji̱ mi jiääk raan. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱, Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Unity State. Täämɛ mut inan ca rialikä kɛn, kɛn ca kɛ moc kar bieyni. Ca kɛ moc kar bieyni la ɣöö dee kar bieyni ba kulath kä border dho̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Bi kulɛ wä jiɛɛn thi̱n. Kä jal nan jɛl kɛ kɛɛl kɛ kumɛ diɛn ciɛ kɛ diɛnikiɛn. But ca rɔ̱diɛn lony kɛn diaal ca ka̱k kɛ ca woc kɛn ba kulɛ wä dee in Bor mi nyieny ni jɛn kɛ duŋ ɣɔw ce̱tkɛ mɛ la latkɛ. Ɛ jɛn la yɛn a nɛn kɛ tha̱a̱ŋ gua̱n wä bä raar kä ba lar gua̱n wä yɛn nɛy tin kɔn te kä Unity State cuarɛ jɛ kuɛ report. I̱ kä nɛy ti kɔn nyieny kɛn a kä Mayom County kɛ nɛy ti wä ni kɛn pɛy kɛn ɣɔk kɛn. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö ni ɣän ba raar kɛ ɣöö min lat kɛ kä social media cikɛ propaganda ni social media. Tiɛtdɛ dhɔr yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Unity State yɛn counties da̱ŋ bäkɛl tin kɔn i̱ te bitdɛ ni wä nɛmɛ cɛ kään ci duŋ Mayom County. Min dɔ̱ŋdiɛn plan i̱ ca rial kään täämɛ. Go̱o̱r kä jiɛn dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Lɛr County wi̱c kiɛ dɔak nan. Ɛ jɛn gua̱a̱m bi la nuk tatdiɛn ba kuakiɛn ni la kuak kuur ba däk ni Unity State ba kä dee thi̱n. Ala ɣöö go̱r kɛn ɛ gua̱n ɣöö dee Lɛr dee kɔn jɔl kɛ mɛ da̱k ɛ jɛ kä Lɛr ca wee biɛ däk kumɛ Jubɛ. Biɛ däk nɛy tin kɔn bɔk kɛ riey nhial ala ɣöö ca go̱r ɣöö dhɔr mi cɔal Lɛr ba caap kɛ ba kɛ juɔc kɛ riey nhial. So yɛn tha̱a̱ŋ dho̱r rɔ kɔ̱kiɛn tëë kɔn ɛ ci wä duɔl kɛɛl kɛ Taban Dɛŋ Gai ŋa̱thɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛ wɛɛdan ɛ ciɛ la Taban. Ci Taban cɛ jɛ nhɔk. Thil Thil la mal mi ti thi̱n la ɣöö jɛn go̱r kɛ ni duɔ̱ɔ̱mä bi ben kɛ youth ni tin kɔn cal kɛ ja̱a̱ŋ rɛydun. Ba raar kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee ben kä pecdan ba den kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn dee yɛ ben dee ja announce ba te tämɛ. Ma te ruac thokdan ɛ tɛk kɛ wec dɔ̱diɛn mi naŋ kɛ nɛy ni thi̱n. Ciɛ gua̱a̱th nan te nɛy thi̱n i̱ wän. So tɛk kɛ gua̱a̱th jal mi ba nɛy naŋ thi̱n. Kä dɔ̱ŋ bi nɛy tekɛ kɛ 3 hour. And then after that ba kulɛ luny jɔw kä luny na jɔw dɔ̱ŋ derɛ nɛ mɛ derɛ jiɛ. Ala wee jɛn go̱o̱r ni jɛ wee bia tekɛ ŋäc thi̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr ca wee ba buk kɛ ria̱n nhiali kä bo̱o̱ni Lɛrä. Ɛ ɣöö go̱r kɛ nɔ bi ca kɛ bar diɛn kulɛ bar. Ŋäc yɛn ɛ tɛmɛ wee ja lät dhɔran kä ŋa̱t kä Greater Pangak ŋot kɛ kɛ mi tekɛ bo̱k thi̱n. Ka thi̱n ala wee bo̱k kɛ ca bä kɛn ɛn Lɛr puɔ̱nydɛ jɛn ba kulɔ dɛn Pangak kä jɛn ɛn ba kulɔ dɛn ŋa̱t kä Bentiu kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nasir. A kɛn gua̱th ti kɔn ca rial kɛ wee bi dam a thɛ riek bɛ la base bɛ basin gua̱th ni da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ ɣöö ba lar yɛ plus ɣöö ɣän. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö duundä. Ciɛ ŋa̱ ran information mi la duun South Sudan ɛ ŋän journalist ni jɛn. Lar a riet mɛ kɛ kui̱dun yɛn i̱ diaal kɔn go̱r yɛn ɛ ɣöö dee ya dee duun wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit dee ya announce. Ɣän ba ruacni kɛn ruacni ruac kɛ kɔn diaal kɔn i̱ tekɛ social media duundɛ ɣöö bi la baŋ ni ŋa̱ rar ba lar yɛ ɣöö Salva kɛn ɛ li̱w. Tämɛ dee ruac thokdan ɛ ca kua̱r state ni kɔn da̱ŋ wäl diaal ca kɛ cɔl kä Juba. Kä ram mi cɔl kɛ wa Salva Kiir Mayardit. Cia tekɛ nɛn thiaŋ kä SSBC TV cia nɛn ɣöö kɛn cikɛ mi̱t kɛn Nyandɛŋ. Tɛkɛ mi te piny mɔ te piny ɔ. Ciɛ ŋänɛ min biɛ nɔ raar ca bi lik a ɔ däkän. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö yɛn kanɛ patient ciɛ ta̱a̱ la tekɛ yɛn i̱ wän. Canɛ liɛp bitdä kä canɛ guiy kɛɛl ala cap. Mɔ bi min cup guäthdɛ bɛ cop thi̱n ɔ bä bɛ raar kɛ mi la thuɔ̱k. Ruac mɛ la luɔ̱c jɛ yiëë ɣän bä bɛ raar kɛ mi la thuɔ̱k. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱rɛ wä bä la̱r yɛ yɛn i̱ ti naath la yɛn a go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ.